Nanglitum aphan nelitum nangchopha ateng pen nanglitum apor ateng nangpele atum thek apot nanglitum aphan aphrangsi akero pilo media korte atum aphan. Pini puthot nelitum pi apotsi press meet hang nangkok ma pulo tangte alamthe abang ke lapu henlo. Non alom Karbi Anglong arlo penang an party ajoine kadikdak sai pusi rat atum nangthekdun longlo. Lasi laso aputhak neli kethan ponji aphansi neli nanglitum aphan chopha ponlo. Alamthe abang ke lapu henlo. Karbi Anglong arlo ilitum ha aphrang pen ta phurkimo dolo. Komatjok asong ba komatdu a regional political party le nangseng sitame Karbi Anglong along autonomous state kehangji pu labangso alamthe jongsi tokpondetlo le putangte government atum abang labangso party aphan kephanghuji aphan abang ke lake aphrang pen ta phurkimo do. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kethan kangtung lahenlo, kedamtang ASDC a party nangcharibom ahut sitame Karbi Anglong aphan hemprek mate Article 244A kehangji aphan alanglitum penang an ajur dolo, lapen chesong na chesonglo, kithi ta dopiklo, sitame halaso apor ahut aibai thaibai pen amat hala ASDC a party ta jutkoklo. Kopi apot ma pulo tangte Assam government atum, Assam hala latum intelligence mate haladak Assam pen labangso party kephanghuji aphan halatum agent toidun amatsi ASDC aphan ta thak dakdak detlo, ASDC P puta dolo, ASDC J puta dolo, non aphi abang ke lapu lapen amatsi ASDC tame jutkoklo. Thik lason thakthaksi non APHLC a party sitame ningkan ko-an aphi pen regional political party nangklangthulo non, APHLC pu akehai Sir J.I. Kathar alangli bor-i pen Karbi akhei jutko, kevir angdeng damjuipo, Karbi Anglong pu Karbi Anglong chipulongledetpo pu alangli akematha pen ajok alangli prai Karbi Anglong atok ano damsi Sixth Schedule alamthe thanlo, lapen kethan kethan pen pini arni an Karbi akhei atum atok ano sitame Sixth Schedule alamthe ta chinilo. Lapen laso kachini pen ajok non Article 244A sitame kehangpon, labangso akengkam kachejorpon, labangso APHLC pen pangchengponlo, amatsi Assam government atum ladak intelligence atum nangchetoidunsi non labangso APHLC sitame nangkethak abang ke papangchenglo. Kedamtang kechengsi APHLC aphan kepaphukcheng ke alangli Terang asangho henlo, laso pen aphi non ako vangthulo, la Terang asangho pen det aphi non ako vangthulo, labang ke Rajen Timung aphansi BJP mate Assam sorkar pen alangliphan intelligence ason dak nangtoidunsi dak laso party kepadifangji aphan alangliphan bidi langno klem poisa pi, tangka pisi labangso party nangpathakdunlo. Lapen lason thakthaksi ako non part thom anlo, part ni abang dam-etlo, non part thom an abang ke non part thom, part ni an thakdak aphi ta APHLC abang ingtangrak lang pu alanglitum la Assam government atum kachini pen ajoksi non abang ke ako akehai Angtong Ingti Kathar aphansi labangso party kethakji aphan alanglitum abang hatiyar mate abe ason alanglitum anopak ason alangliphan enlo. Lasi ne Karbi Anglong arat aphan kipuji abang ke lahenlo. Ilitum munthi munlang pame nangpo, lapen komatsi akechok ma kechokche ma halabangso along ilitum ingvai thek nangji. Lapen labangso aphurkimo abang ke ilitum Karbi Anglong along abang ke aphurkimo ateng abang ke non kevangjilang an abang ke ilitum pachiplang longle nangji. Komat aphanlo vote kejokji pusi ladak penang an Karbi akhei atum kemanghu dolo. Komat aphansi vote joklang. BJP atum a policy langno ajoinesi pini arni APHLC aphan party hini party kethom an tame nangkethakdunlo. Ante ilitum chechardak aphi komat aphansi ilitum non kevangji MAC election ke vote joklang pu rat atum kacharju nanglang. Kacharju nangji akamsi avelo, ilitum munthi nangpo ladak, komatsi akechokche ma, komatsi karjapthe ma. pini arni APHLC Sar J I Kathar keja party lapu pu jong hele BJP atum ot langno pen nangthakdun sitame APHLC Sar J I Kathar keja party ke arjap thipsi dolang. Lasi laso arjap thip atengsi nelitum non rat aphan sitame, Karbi akhei aphan sitame nelitum klempi ponji. Lapen rat atum vote kipi nangji komat aphanlo pulo tangte BJP aphan jongsi ilitum pilo pute lake ilitum me herang along kachiprin atenglo. Enunri pu kali cho-enun tame, sitame lahai scheme ke-enun pen nanglitum alongle phelang chejorri, ilitum akhei aphan paviri, lapen ilitum asomar asomar atum aphan akesung bitekangri. Neli la-an thansi rat aphan sitame pachini ponlo. Kardom. Okay. Jongsi ilitum ladak council along non kedobom atum la MLA bangpho atum jongsi alanglitum HAD minister longlok asonte ilitum keklem kedam ta mesenji apotlo. Ining kehang pen keklem kedam ta undetji mene kesuman akam amokha ke. Sitame non abangke laso BJP asorkar nangdotik abangke PGR VGR along ke eviction un-elo lake pudaklo. Lapen PGR VGR eviction un-elo, lapen ilitum Article 244A ke laso BJP asorkar dotik ke ilitum Karbi akhei aphan ke nangpipe, lapen eviction ta klemkle. Lake neli pudaklo, lapen neli pini angbong seme sitame neli kopi aseme thepi mata neli tangderji, lapen seme sitame neli enderji. Lasi Karbi akhei atum ludun nangnelo, inglong akhei atum ilitum ludun nangne, labangso BJP aphan ke Karbi Anglong pen pavirvek nangji. Lasi la alanglitum laso bidi langno keklem ajoksi pini arni Bihari Bangali atum aphan hala PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan kepaplung un-edetji aphansi ilitum Karbi akhei aphan minister inut ta pekponpedet. Labangke ahok alamlo, nangli nangkarju ta, lapen neli kethan sitame Karbi akhei atum chini nangpo, nanglitum aning chelarsi labangso BJP aphan abangke ilitum varvek nangji. Latum akeheno ajoinesi pini Regional Political Party APHLC aphan Karbi akhei atum eklaivet dodetpo, Karbi akhei atum la APHLC jongsi election nanghailo pulo tangte latum nanghaidet pen Article 244A mate ilitum hemprek longlokji pu Assam sorkar atum kachini pen ajoinesi pini arni labangso APHLC aphan nangpaphukdunlo. Lasi Karbi Anglong arat atum ining do nangji lapen ingvai thek nangpo, komat aphansi kipi nanglang vote ke pulo tangte vote kipi nangji ke APHLC aparty aphansi pi nangpo. Nang Rajen Timung aphan ta pi nangne, nang Angtong Engti aphan ta pi nangne, nang BJP aphan ta pi nangne. Lapen nang ASDC aphan ta nangpi nangne. ASDC kedamtang non MLA ahut ta kosonlo latum keklemlo pu tangte neli puji. Alanglitum non alom ASDC Youth Front atum pen ASDC Youth Front atum non alom flag otpon tansi arong arong kedam, tovar suding suding kedam pen, no autonomous state, no rest pu. Hadak, ASDC, KSA longle pu ketok. Lahai abang mesenlo sita nangtum kejut apor ke nangtum kaita chejordet titi. Kedamtang non MLA election ahut ta nangtum BJP aphansi vote pi nangji pu nanglitum press meet kehangsi rat aphan BJP aphan vote kepapilo, nangtum la ASDC atum ta therakre ma nangtum kachejor. Ani adhu vang nangtum kachejor therakre ma. Lapusi nangtum khei Karbi aphan lason akeheno akejapon along abangke netum nangkroidunde, lasi nangtum la thanbak bebe rat aphan kachepaklang tap abangke nangtum ington nangpo ASDC atum ta. Lapen pini arni kopi pusi ove kimi atum non kachesong along klam along nangkebar pen ase chebihai hedetlo pu tangte, la sitame neli asap o thanpon chompo minute hini apor kethanji ke dingpik laso abangke, sitame neli non thanpon chomi ke lalo. Ove kimi atum non nangkachesong kecheng kevang pen non neli ladak amen pinpur pon me, dak akehai, Laichan Engleng, lapen lason thakthaksi, akehai hala Simeon Rongphar, lapen akehai Thomson Rongpi, lapen akehai George Timung atum, lapen akehai hala Mirjeng Kro atum, alanglitum pini arni kopi apotsi alanglitum ase chebihai hedetlo. Karbi Anglong arat lapu-an kesung ta pi apotsi chebihai hedetlo pu tangte, alanglitum ase kachebi pen BJP asorkar atum alangli hem, alanglitum aphan kopine akepasiksakji aphan latum aphan kether kehap do pusi neli puji. Alanglitum aphan kether kehap do ajoinesi alanglitum kachesongji aphan, Karbi akhei aphan alanglitum ahut isi kether kehap abang ave ako ke alanglitum ta, keklem chepaduk pikpik atumlo. Sitame pini arni latum an sitame ase chepaduhai hedetlo. Kopi apotlo? Lake BJP asorkar atum alanglitum keklem kedam kemesen Karbi Anglong Autonomous State longlok na pu kaphere pen amatsi alanglitum aphan ta tangka pen ajoine alanglitum aphan ta angho banglaplo. Laso pen ajok pini arni alanglitum ta kachesong angdeng along kevang haihedetlo. Alanglitum kachinine kali. Alanglitum ta Karbi akhei sungpiklo pu chini. Alanglitum ta sitame pini arni alanglitum ase chepado un-edetlo. Kopi apot ma pute alanglitum ase chepadolo pulote BJP arat chari atum abangke loge loge si alanglitum aphan kether kehap pensi alanglitum aphan ta lasonsi a-voice abangke papavedetlo. Lasi labangso keklem kedam abangke chokche, lasi ilitum ove kimi atum an ke nanglitum aphan ta ne choningrilo, ilitum abang kachesong angdeng abangke ilitum kengkam chejor nangji, BJP asorkar along kedun pen kachesong ke ilitum chun un-e. Lasi haladak che-osi ilitum APHLC along chesong rappet pensi ilitum Hemprek angthin ta longji. Lasi lapen ako dothulang, Karbi Anglong along ilitum therak ta meme, lapen ingnek ta meme. Ladak ilitum aphan kosonsi BJP asorkar atum ilitum aphan nangkevi ma. Bang akhei atum minister kelongsi congratulation kipidun. Ante ilitum a-Karbi akhei atum dak MLA kehai avedet ma ho? Bangpho MLA kehai do ladak Karbi Anglong pen, komat ma lo, neli amen pu-et punon. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjo Rongphar, Habe Teron, la alanglitum bangpho ke Karbi Anglong pen MLA kehai dun atumlo. La alanglitum si minister long nai ho. Ladak komane, ha konane kedo keche asole ladak Karbi Anglong along ke HAD minister nangman nangji kali. Lasi la alanglitum bangpho aphan neli kapinrem kali, nanglitum labangso chethekdun longledet ma? Nanglitum methang labangso minister anghoi kelongji alar bang aphan kepek rong aputhak nanglitum pini arni kopi pusi BJP along kedo Karbi atum lapen BJP along kethek kere atum pini arni pi apotsi ase chibi haihedetlo. Lapen song ko-an ne ladak Karbi Anglong do, organization ko-an ne do, sitame pini arni pi apotsi nanglitum ingsamdun kliplo. Tang, ma tangte ilitum keche kebe aso aphan tong ladak ilitum Karbi Anglong kepekdet khangjanglo ma ho. BJP a-leader atum lapen la bangpho MLA aphan neli pini karjulo, nanglitum aphan neli nangkarju lahenlo, Karbi Anglong Anglong ke, Karbi Anglong district ke, nangtum keche kebe aphan tong nangtum pekdet khangjanglo ma? Ma tangte nanglitum corruption dothupik khangjang tong nanglitum la HAD minister anta nanglitum chohangdun haihedetlo ma? Neli nanglitum aphan lasi nangpuji. Athema labangso minister non amen lason henlo, non Karbi Anglong along HAD minister alangli konat asorlo. Alangli lake amen lake Krishnendu Paul. Paul pu komatlo, lake Bangali amonit. Pal. Paul henlo, Pal. Bangali amonit la. Konatlo laso amonit kedo pulangte alangli ahem ke konatlo, lake Patharkandi. Konatlo adim ke lake Karimganj asor. Karimganj asor haladak si kethe keding amonit Karbi Anglong dak atok anu ilitum dak inglong arlok akeduk kesung Karbi akhei atum akesung akeduk kesung latum nangchiniji ma ho? Ha? La bangpho atum ho. Niso Terangpi, Tuliram Ronghang, Lunsing Teron, Surjo Rongphar lapen Habe Teron atum si dak chiniji. Alanglitum si ladak local amonit ke ante. Pi apotlo la alanglitum la MLA anta chepalongdundedet. Lapen ako isi dothulang. Guardian Minister pu Pijush Hazarika aphan si kipi. Are konat pen a-angle si la konat pen lo laso a-word kethap je Guardian Minister pu ke? Ha? Ladak HAD Minister pu dolo, la HAD Minister si dover nangpo, pilo Guardian Minister pu ke? Lasi BJP atum keklem kedam ke henopik hanjang. Lapen BJP along kedo Karbi atum, bang akhei atum, non Bangali Bihari atum minister kelong along nanglitum ladak social media along tok pen nanglitum congratulation kipidunji nanglitum therak tha. Neli puji pu abangke. Nangli methang akhei atum longdunde set pulote nanglitum kopi apotlo, lake BJP along pen che-o enoi nanglitum. A-party kaprek donon. APHLC along vang enoi. Nanglitum keklem kedam, ladak akeme nanglitum aphan nangpekji. Nanglitum MLA keman pen kopi ale dolo ladak ho? Nanglitum kopi ale dolo nangthan tha pini arni. Karbi Anglong aphan nanglitum ko-anlo keklem thekdunji? Ko-ansi nanglitum kengkam chejor unpo? Nanglitum aphan nelitum ladak pensi nangchechardet. Nanglitum la bangpho MLA atum therak nangji, rat angno kacheklang nanglitum, nangli lam kaningje, nanglitum rat along kachipindak nangtheklong lokte, nanglitum aphan nelitum nangpinremji. Jongsi nanglitum minister chepalongdun thekthedet le putangte, nelitum APHLC pen nanglitum aphan nangpinrempikji. Lapen nanglitum aphan pini media athengno ningjelo, nanglitum bangpho angbong ladak HAD minister long thekthedet pute Karbi Anglong along Karbi arat atum ke nanglitum aphan boitai pharo nangpangthokji. La neli ahin pensi pini media angno nanglitum aphan neli klardak alamthe nangthanlo. Lasi rat kadokave Karbi Anglong arat atok ano kedo-an BJP atum jongsi rong arlo atok ano nanglitum aphan lamthu lamdok pen nangkethan do le putangte nanglitum kangton nunsi ington unnai latum aphan. Kopi pulo pulotangte Karbi Anglong kepahingno ke latum henlo. Karbi Anglong kechojor atum latum henlo. Karbi akhei aphan amahang kepa-ik, amahang, Karbi akhei aphan kepavir latum henlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat atum komane job card, komane Orunodoi 1200 nangchethap lok pen le nanglitum BJP aphan mepik pu pu nangji kali. Hala nanglitum aso asu lapen nanglitum kedovek alongle jokji ma jokje ma halasi chematha nangji nanglitum. Non la 1250 toka poisa nanglitum aphan nangthapthap pen nanglitum la hejemai dokmai le nanglitum kekroi nangji kali. Laso hejemai dokmai ajoine si nanglitum alongle phelang, ilitum alongle phelang virpo. Lasi